Fish for today is kabichin. Gold na fish. Lumuan. Fish for today. Oh, ang laki. Mama, layon daw. Sa layon. Parin ko to. Tanigi na maliit. Tanigi na malaki. King mackerel. Ang tawag nito na fish. Balo. Balo. Yung hindi nakakatakot na balo. Ito naman, anong tawag ini? Hindi ka dyan nakakatakot. Nakakamatay ito tao. Pag natusok ka, tiya ano. Masarap to tinula. Oh, Iya, simod. tinula. Ito din, masarap tinula. Ito din. Wow. Pula-pula.